BJP জিন্দাবাদ। BJP জিন্দাবাদ। 21 মহারানী চেলাগাং কেন্দ্রের প্রার্থী সম্রাট জমাতিয়া তোমায় জানাই স্বাগতম। 21 মহারানী চেলাগাং কেন্দ্রের প্রার্থী সম্রাট জমাতিয়া তোমায় জানাই স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। BJP জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আসন্ন ADC নির্বাচনে বিজেপি পদ্মফুল চিহ্নে বিজেপি প্রার্থীকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন ADC নির্বাচন বন্দে মাতরম। BJP জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। BJP জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আসন্ন ADC বন্দে মাতরম। Tini khe Matrangi para o ang tini rally khaio. O rally khaima bisingo, rally bolte door to door khaio. Door to door khaio, hwnkhe door to door khaio. Chwng camping khaikha. Eko oro jaga o ang swngkha orono. O Matrangi kamio, Matrangi kamio total family 40 families tongo. 40 family bising voter koto? Bisingo 160 voter tongo. O 160 voter pura tai BJP somorthok dol mangno. Hwnkhe oro jaga tei kunu birodhi dol kwrwi ba kubunni party rokni voter kwrwi. Haini bagwi belai belai khe ang Matrangini karjokorta rokno ang borokno dhonnobad ma janogo. Chini o Matrangi poribar, o Matrangini parani poribar rok khub bikhra, kintu bikhra o, bikhra no ekmatro Modi sara nok wngwi bo, khithai wngwi bo roi maya. Tipra Motha neta rok to romaya no, Tipra Motha ni ADC sarkar song to nok romaya. Ekmatro chini Bharatiya Janata Party borok si nok rwnai, chini block si rwnai, chini sarkar si rwnai. Kajei borokno ang tini saibo bujok kha, samani bisingtwi borok bo khub khuchi wngkha ebong poito bo chakha, ekmatro unnoti khainai chini BJP sarkar ebong nok romanai bo BJP sarkar ebong chini lama twi theke suru khai joto develop khainai ekmatro BJP sarkar sara kuno motei upai kwrwi. Ani bagwi ta bwskango ADC o haphango chini BJP sarkar tobowani bagwi borok khub chaitokjak ebong khub khuchi bisingtwi ano somorthon khainai borok tini ano protishruti rwkha. Sir, nwng puila o to nwng to oroni 21 nong Chelagang ni as a candidate, BJP ni wngwi khe nwng Maharani 21 nong Chelagang o nwng kwplai wngmani pore nwng oro kamini lukurokno tamo side o puila. O Maharani 21 Maharani Chelagang ni candidate to ang. Thangnai bo ano, borok ano kwplai khe rwo. Phiya ba tini aphuru ang jodio si ang prosason bibhago khomta to mungsa kwrwi. Ang to birodhi MDC wng thangkha. Tabok bwskango khe jekha phano BJP haphang sarkar phainai, BJP haphang sarkar phailai hwnkhe no boni ektai no demand, twi ebong kisu lama. Hwnkhe omo twi pura motamuti chwng soling khai rwkha. Hwnkhe tabok oro kaisa twisa tongo, twisani mung twma? Raskang twisa. O Raskang twisa oro gaping tongo, uyang koyekjon poribar tongo. Kintu twi tola, watwi oi twi tola hwnkhe uyangni par bai uyangni par communication khainai kaisa gaping tongo. Jar phole oro kaisa chotto se ekta bridge ba box culvert nango, nini RCC ni box culvert, hwnkhe borok bono demand khaikha, oboisoi bwskang ADC sarkar phailai hwnkhe oboisoi immediately ang omono puilano ani omo o tao se sinai, puilano omono ang samung chenai hi bono ang protishruti rwkha. Je sir, oroni je kamini Bharat Mata ki!